Bueno amigos, bienvenidos a otro video. Como ustedes pueden observar, ese es el sonido hermoso de lo que hace nuestro hermoso mar. Aquí estamos grabándoles lo que es la orilla de nuestro mar, Garita Palmera. Hermoso, miren. Y con ese sol resplandeciente, muy bello, a punto ya de bajar, a punto ya de ocultarse. La verdad, muy bonito. Así que espero les gusten estas imágenes. Bendiciones para todos los que están ahí viendo los videos de mar y sus aventuras. Así que bienvenidos a otro video más. Dios me los tenga con salud, que es lo principal para nuestras vidas. Que mi Dios Todopoderoso me los tenga con bien, gentes. Ese es mi anhelo. Eso es lo que yo les deseo. Que mi Dios Todopoderoso me los tenga con bien, con vida, a cada uno de ustedes, a cada uno de mis suscriptores, a los que están desde un principio conmigo, pues Dios me los cuide, Dios me los proteja. Gracias por el apoyo. Ya más de un año de estar en sus corazones. Gracias a ustedes por habernos permitido entrar a sus vidas por medio de un video, porque eso es muy bonito para nosotros. Yo les agradezco muchísimo porque siempre han estado ahí apoyándome. Gracias por estar ahí pendientes. Sé que cada video que cada día nosotros subimos, ustedes están pendientes de él. Cuando no lo hacemos, pues siempre están esos comentarios: los extrañamos, hoy porque no subieron video. Y eso es muy bonito para nosotros. Gracias también al apoyo que le están brindando al canal de los Aventureros SB. Gracias también, siempre estamos ahí activos con todo el ánimo puesto para poderles grabar a ustedes. Pues ahora me dejé venir a Playa Garita Palmera, Bucana Garita Palmera, para mostrarles lo bonito que está acá. Pues acá anda mi sobrino todavía. Por acá anda Giancarlos. Hola mi amor. Aquí anda, mi amor. Aquí anda. ¿Qué tal? Va que está chulo. Bien bonito. Bien bonito. Está chulo. Y fíjate Chulo. Está chulo, mi amor. Me gusta. que, y fíjate Le que gusta. estaba viendo Le encanta. Estaba viendo que el agua moja. ¿Verdad? Ah, sí. No había eso. No sabía eso usted. No. Mire que estoy esperando que se oculte el sol, pero Mira todo lo que falta. falta mucho para que baje. Pero la verdad está muy bonito, muy bonito. Estamos, miren, gentes, a 5:27 de la tarde. Yo. ¿Qué, mi amor? ¿Qué pasó, precioso? La carita tiene. No los quiere bajar. ¿Y cómo se prende? Ahí está encendido, mi amor. Sí, ahí está encendido. Mira, así otro número. ¿Ah? Así otro número. Sí, mi amor. Mira, ya me le cambiaste el número, ¿ves? No te lo cambié. Bien, mi amor, porque la hora me le cambiaste. Bye. Qué mi vida. Miren qué hermoso, gentes. Así que gracias, espero que les guste el video. Vamos a caminar. Vamos a caminar ya para la salida. Ahí voy a tratar de hacerles imágenes de cómo está el ambiente enfrente. Hermoso. Sí, mi amor, está hermoso. Mira, aquí hay Véngase. Voy a tratar de mostrarles un poco ahí cómo está el ambiente en la entrada. Solo que voy a hacerles unas tomas ahí, amigos. Gracias a Dios la gente, bueno, ha llegado, está acá visitando la playa. A todos los turistas del mismo sector de Garita, ¿verdad? Hay gente que no va a las playas por peligroso. Sí. Ajá. Pero acá es bien, acá es bien bonito. Bien sano. Acá es
bien bonito. Así que espero les gusten las imágenes que les traje en esta tarde. ¿Baile pues? ¿Baile? Así no baila el niño. Ponete los lentes, dejen los suscriptores que te los pongan. Si no, ya no te van a querer, dice Mayel. Ponete los lentes para que te vean los suscriptores. Sí, hombre. ¿Te parece? ¿Un ratito? Un ratito. No. No quiere el niño ponerse los lentes suscriptores. Bueno, ya vamos para casita. Ahí les muestro, gentes. Gracias, saluditos para todos. Mari y sus aventuras, gracias por estar pendientes de nosotros. Bendiciones para todos. ¿Por qué no está flan? ¿Por qué no está A los que están ahí, a toda la familia que está allá retirado de nosotros, lejos de nosotros, pues Dios me los cuide, Dios me los bendiga. Saluditos para mi prima Eduvia, para mi primita Astrid, para su esposo Oscar, para mi hermano Emerson, para Ruth Revolorio, toda la familia Marín, para mi amiga Margarita Melgar, para todos, para Julio Llanos, para Santos Pérez, bendiciones, para José Arévalo, para todos, para mi amiga Araceli Mendoza, para su esposo José Mendoza, para mi amiga Yorleni, para su esposo Giovanni, bueno, para muchos suscriptores que están ahí. Bueno, miren, acá hay bastantes personas. Ya estamos entrando ya a donde está el turismo. Miren, ustedes pueden ver, pues ahí están las fotografías con el sol. Miren miren cómo vaya. Oh, cómo se mira. Bello. Sí. Ya se está ocultando. Vamos, mi amor. Al niño le encanta el agua. Él está feliz con el agua. Vamos a venir un día a bañarnos, Tito. Sí. Vamos a venir un día ya de una vez a bañarnos. Son bien grandes. Intimidan esos perros. Solo de verlo también. Sí. Ahí están las ramadas, miren. Esperando para su alquiler, señores. ¿Qué, mi amor? Y un día me voy a estar bañando aquí con vos. Sí, un día nos vamos a venir a bañar acá. Con mami y papi. ¿Le parece? Y vos y tío Yata. Sí, mi amor. Y yo. Y yo. ¿Y usted también? Mira, tengo derecho. Ja, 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 ja. Sí. Aquí estas ramadas nuevamente las han vuelto a hacer porque esto todo estaba destruido. Esto todo estaba destruido y nuevamente se volvió a hacer, gentes. Bueno, aquí está la entrada, miren, gentes. Ahorita pues no hay música, veo que por ahí están marcando, ya la van a poner. Pero acá están todos el comercio de las papas, las minutas. Aquí están los flotadores, las minutas. Véngase. Las ramadas en la entrada. Ya vamos a comprar, venite. Vamos a comprar. Así que así está el ambiente. Después de, ya digamos, la primera semana de enero, siempre hay turismo. Gracias a todos los habitantes de nuestros alrededores que nos vienen a visitar a Playa Garita Palmera. Siempre será la cordial invitación a que puedan visitar esta playa. Muy bonita, muy segura. Así que gracias a usted por haber visto el video. Suscríbase al canal Mari y sus aventuras. Pues por allá miren, esta ya pertenece al estero. Esta ya es parte del estero. Y así es el comercio acá. Así que gracias a todos por haber visto el video. Bendiciones y nos vemos en la próxima. Más, ponétele aquí.